Асхыс аймаандағы Ус Чулдағы аал чӧбінің пос техниказы пар, че аны турғысчаң чылығ орын чох полған. 2016 чылда пос кӱзінең гараж пӱдір пастааннар, че аны тимге сығарарға илееде кӱс киректелген. Аның ӱчӱн аал чӧбі пӱӱл республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірген «Иң артых социальнай проект» марығда араласхан. Анда ікінҷі орынға турызып, 350 000 ахчалығ грант утып алған. Ол ахча тоғысха кирек техниканы турғысчаң гараж тимге сығарылған. Аның хайди иділ парғанын кӧрерге кил парған ӱнетін тӧстелген комиссия. Пӱӱл 29 муниципальный пӱдіс конкурсты утып алғаннар, ахчалар алып алғаннар. И халғанҷы вот пу чыл тоозылчаңда кӧр парибыс, хайди ол проекттер чуртасха кирілді. Учёльский сельсовет, мында мындағ кирек полған, мының алнында техника алған полған сельсоветке, наа экскаватор, газик, паза сельсоветтің позының машиназы, оларның, и ол техника турҷаң анда-мында, ибілерінде водительлернің. И пӱӱл вот проект хоостыра пасталғаннар, мындағ ниме, чтоб гараж пӱдір саларға. Кӧрдібіс, кӧбізі тоғыстар иділ партыр. Сағам гаражтың істінде ох тик ле тоғыстарны читіре идібізерге халған. Че соохтар пасталыбысханнаңар, олар часхы тусха чылдырыл пардылар. Анаң гаражзар чарытхы тартыл парар. Техниканы кӧріп сынахтаҷаң оймах азылар. Анда чонның аймах кирексіністеріне тузалығ ӱс техника турар. Пу полызығ уғаа тузында пол парды. Чонға полысчатхан техникабыс, вот, ол амға читіре водительдің, трактористтің ибі хыринда тур турған. Хайди полбасха кирек. Наңмыр чаапча, хар чаапча, чел полча. Анаң соохта аны тоғындырып аларға, инҷе-инҷе солярка кирек пол парча. Ол прай расходтар, хаҷан сельсоветтің ахчазы читіспинче. Ус Чулдағы аал чӧбіне пу 2018 чыл уғаа тӱзімніг полды. Ӱлгӱлернің хабазиинаң чонға тузалығ кӧп сурығлар пӧгілгеннер. Оларның санында Индіркі Тӧӧде наа культура туразы пӱдірілген, Чоғархы Тӧӧ аалда чарытхы сури пӧгіл парған. Иділген салтарлар ӧріндірче, паза алнынзар наа халығлар идерге, наа пӧгіннер турғызарға оңдай пирче. Политов аалзар чол чох пол парча. Ол хыйғыдағы чол пістің анда хорғыстығ чӧрерге. Ам Матап сыхчап сӱре, суран, аны алай ба мост та пӱдіріп пирзіннер. Ам уже кізілернің машиналар пар. Машиналар алчалар, а анартын сых полбинчалар. Ибіркі чоллар же нинҷе-нинҷе ибіріп чӧрчелер, чоллары хомай. Ус Чулдағы аал чӧбі мының даа андар чонға тузалығ марығларда ӧткін аралазып, аймах сурығларны пӧгіп одырар пӧгін тутча.